Ҫак канмалли кунсенче пӗтӗм тӗнчипе вырӑс чӗлхипе пӗрлехи диктант ҫырчӗҫ. Кӑҫалхипе акци 16-мӗш хут иртрӗ. Пирӗн республикӑра ку 7-мӗш диктант пулчӗ. 80 ҫӗршыв, 6 материк, пин ытла хула ҫулсеренех пӗрлехи диктанта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Кӑҫал Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ӑна 5 лапамра тата онлайн мелпе ҫырчӗҫ. Тӗрӗс ҫырма кӑмӑллисем пуринчен ытларах Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Эпӗ кашни кун кӗнеке вулама тӑрӑшатӑп, ҫавӑнпа та ҫак диктанта лайӑх ҫырма шанатӑп. Ҫырулӑх шайне тӗрӗслес тесе килтӗм. Павел Басинский ҫыравҫӑ-журналист ятарласа диктант тӗлне 4 пысӑках мар монографи хатӗрленӗ. Вӗсене ҫӗршыври сехет тӑрӑхне кура пайланӑ. Максим Горький ҫырнӑ «Тӗпӗнче» на дне пьеса тишкерӗвӗ пирӗн республикӑна лекрӗ. Эп 5-мӗш хут диктант ҫыратӑп. Ытларах ман шутпа пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем. Ӑҫта тире, запятой е точка запятой лартмалла, шутламаллах пур. 2 хут эпӗ 5 килсе курнӑ, ҫавӑнпа та кӑҫалхи диктантра та 5 килессе шанатӑп. Олеся Герасимова та ыттисем те диктант хаклавне уйӑх вӗҫӗнче пӗлме пултарӗҫ. Акцие йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмлетӳсем акан 27-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ.